نشوفوا application ديال هاد ديال ال cas particulier، c'est-à-dire كنلقاو فيه des actionnaires diligents اللي كي anticiper، كاينين retardataires اللي كيتعطلوا ما كيفيرسوش في l'échéance، وكاينين les défaillants اللي هما ما كيقدروش يكملوا l'opération ديال constitution ديال capital. Application: la société anonyme STPH est constituée le 1er janvier N avec un capital de 4 millions dirhams, composé de 10 000 actions de numéraire libérées de moitié à la constitution. يعني كاين واحد la société anonyme، capital ديالها 400 000، le nombre ديال les actions ديالها هو 10 000 actions، و bien sûr libérينا la moitié ديال capital في la constitution. Le 25 janvier N, un actionnaire X titulaire de 500 actions s'est libéré par anticipation pour la totalité du nominal. C'est-à-dire, l'actionnaire عنده 500 actions، c'est-à-dire libéré لنا في النوبة الأولى la moitié، ودابا libéré لنا la moitié، c'est-à-dire par anticipation. Le troisième quart est appelé le 1er mars N à réaliser pour le 31، c'est-à-dire درنا l'appel باش يتفيرسا لينا le 3 quarts. هنايا libérينا la moitié وعاد غندوزو le 1 quart، c'est-à-dire درنا l'appel ديالهم باش les actionnaires يفيرسيو le 1er mars، و le versement خاصها ترياليزا في le 31، بحال عطيناهم un délai d'un mois. Au 31 mars, deux autres actionnaires titulaires, chacun de 100 actions, ne sont pas libérés. Après de mort, c'est-à-dire le 30 avril, le premier actionnaire، اللي هو Y، règle le 5 avril les intérêts de retard décomptés، c'est-à-dire كنحسبوا au taux ديال 6% par an، plus les frais de rappel، il y a 750 dirhams. Le deuxième actionnaire، اللي هو Z، est considéré comme défaillant le 2 mai N. Ces titres sont vendus aux enchères le 15 mai N pour un montant de 29 000 dirhams. Libéré des trois quarts, les intérêts de retard، il y a 6% par an, plus les frais، اللي هي 985. Le 31 mai N, sa situation régularisée. نبداو l'opération الأولى: présenter les écritures de constitution de la société N. هنايا عندنا هو 4 millions. 4 millions قلنا بأنها اللي غتكون في le compte ديال 1111، ولكن غنليبيريو ليها la moitié اللي هي 400، 4 millions 3 05، اللي تعطينا 2 millions. 2 millions هي اللي غنديرو la libération ديالها في la constitution، و le reste هو اللي غنديرو ليه من بعد. Donc هنا la souscription ou la promesse d'apport، هنا ال capital social هو 4 millions، ولكن هنايا بحال غنفرقو la partie اللي غتليبيرينا في النوبه الاولى غتكون هي la moitié، و le reste غندوزوه في ال capital souscrit non appelé، يعني غندوزو هنايا 3461 هو l'apport ولا compte d'apport en société اللي هو 2 millions، اللي من بعد غنديرو ليها la réalisation، و le reste اللي مازال ما درنا ليش l'appel، c'est-à-dire la moitié، غندوزوه في le compte ديال 1119 اللي هو actionnaire capital souscrit non appelé، يعني الا جمعنا les deux غيعطينا هو ال capital social اللي هو 1100. ونص. غندوزو la réalisation، c'est-à-dire هنايا، c'est-à-dire كاع les actionnaires في la moitié في ال constitution داروا لنا version، c'est-à-dire ما كاينش مشكل في la première moitié، c'est-à-dire هنايا غنصوبيو هذا 3461 associé compte d'apport en société في ال contrepartie، c'est-à-dire l'apport ولا ال versement ديال en banque. هنايا لا، هنا دوزنا la promesse، هنا دوزنا la réalisation، donc هنا ما كاينش مشكل. هنا عندنا بان واحد l'actionnaire اللي عنده anticipé لينا، عنده 500 actions، libéré لينا la moitié. يعني هنايا عندنا 100,000. باش حسبنا هاد 100,000، كيفاش حسبناها؟ عندنا ال capital هو 4 millions، غنقسموه على ال nombre ديال les actions، شحال عندنا؟ 10,000، غيعطينا la valeur nominale ديال l'action هي 400 درهم. هاد l'actionnaire anticipé لينا عنده 500 actions، 500 fois 400 غتعطينا 200,000. 200,000 là déjà هو libéra la moitié، c'est-à-dire 0.5 libéra ها لينا في النوبة الأولى، يعني fois 0.5، déjà خلينا 100,000. هنايا le 25، c'est-à-dire هو s'est libéré par anticipation du moitié، la moitié اللي بقات ليه libéra ال moitié في النوبة الأولى، donc بقات ليه la moitié، هو libéra قبل ما نديرو l'appel ديال la troisième cas، libéra ه لينا anticipé، donc خاصنا ندوزو في ال compte هنايا. هنا غندوزو ال compte، c'est-à-dire بحال هنايا حنا هو كيسال la société، puisque هو anticipé، donc خاصو يدوز في ال compte ديال classe 4. ال compte اللي كندوزو فيه هو 44 68 actionnaire X، كنديرو السميه ديالو، versement anticipé، le montant ديالو 100,000، bien sûr راه versa لينا في ال compte ديال la banque. هذا هو l'écriture versement anticipé ديال l'actionnaire. دوزنا l'opération ديال souscription ديال réalisation ديال l'anticipation. Présenter l'extrait de la balance par solde concernant les comptes liés à la constitution de la société telle qu'elle se présente avant l'appel du troisième cas. C'est-à-dire غنديرو واحد l'extrait باش نشوفو les comptes اللي عندنا. هنا ال compte ديال عندنا ديال 4 millions هو ال capital social، مازال واحد la partie مازال ما تليبيراتش لينا، وعندنا واحد la partie اللي anticipée، donc غندوزو هاد les 3 montants اللي خاصهم يفيغيرو لنا في l'extrait ديال la balance. عندنا هنايا compte libellé solde débiteur solde créditeur. عندنا اول حاجه عندنا ال capital social اللي هو 4 millions عندنا في الكريدي. شنو اللي عندنا في ال débit؟ عندنا le compte ديال actionnaire capital souscrit non appelé اللي مازال ما تيبيرش. En même temps عندنا واحد الحاجه de plus اللي هنا versement اللي غندوزوها في ال compte ديال 44 62 ولا versement anticipé. هادو les éléments اللي شفنا لحد الان، شفنا la souscription، réalisation، anticipation، شفنا l'extrait ديال balance avant appel du troisième cas. Enregistrer les écritures relatives à l'appel et à la libération du troisième quart. Le troisième quart est appelé. Le 1er mars, versement à réaliser pour le 31. هنا غندوزو l'appel, c'est-à-dire خاصنا نسولديو هاد ال compte ديال 34 ديال 1119 غنسولديو بال partie ديال 34 60. هنايا ال montant هذا ال compte ديال 1119 كان عندنا في ال débit، دابا كتشوفوا بانه في الكريدي. هنايا ال contrepartie كنديرو ال compte ديال 34 62 اللي هو actionnaire capital souscrit et appelé non versé, c'est-à-dire كنديرو l'appel كنقولو لدوك les actionnaires بانهم راه خاصهم يفيرسيو لينا le un quart من ال capital. Au 31 mars, deux actionnaires titulaires chacun de 100 actions ne sont pas libérés. يعني جوج ديال les actionnaires ما بيرصاوش لينا. هاد les montants غادي تيدارو دايما، donc غدار واحد la partie ديال ال capital وغيبقاو ناقصيننا هاد جوج ديال les associés ولا actionnaires ما غادي يفيرسيوش ليهم le un quart ديالهم. هنايا هادو هما les montants ديالهم، كل واحد عنده 100 غنضربوه fois 400 غنضربوه fois le un quart غتعطينا 10000 الاولاني والثاني 10000. هاد 10000 plus 10000 هي 20000، غنقصوها من le capital ديال le un quart ديال ال capital اللي غتبقى لينا ناقصانا، غنديرو 1 مليون هو ال capital اللي درنا l'appel باش يتفيرسا، غنقصو منو هاد جوج ديال les actionnaires اللي عندهم la part ديالهم، كل واحد عنده 100 actions fois prix اللي هو 400 fois un quart، يعني غنقصو منا 20000. هادي هي la partie اللي en réalité اللي غتليبير، ولكن هنايا en même temps بان راه déjà واحد l'actionnaire كان هنا فيرسا لينا 100000، هاد 100000 فيها la moitié، حنا غناخدو غير le un quart، donc غناخدو la moitié ديال la moitié اللي هي هنا 100000 fois 0.5 la moitié ديال la moitié اللي غتعطينا 50000. 50000 هي اللي غناخدو منو la partie باش نديرو la troisième اللي هنايا هاي خدينا 50000. Donc هنايا ال capital كاين appelé غنقصو منو déjà 50000 اللي déjà anticipé لينا هاد l'actionnaire، donc غيبقى le reste هو 930000 930 versement par banque. Donc هنايا غدوز واحد la partie غدوز هنايا اللي هي ديال الناس اللي فيرساو لينا، منهم غنلقاو لواحد la partie اللي déjà انتيسيبيها فيرسيها لينا l'actionnaire، donc هذيك la partie غندوزوها 44 62. هنا كانت في ال compte، كان هنا كما كتشوفوا كاين في ال crédit، donc هنا كاين في ال débit، donc كناخذوا une partie منو باش نسولديوها. الا كتلاحظوا هنايا donc راه هنا عندنا 34 62 ال montant ديالو 1 مليون، يلاه حيدنا واحد la partie منو ديال 34 62 ديال 980000، donc كتبقى ناقصه لينا le 20000 c'est-à-dire le reliquat. Le reliquat هنايا كنديرو l'individualisation des comptes، كنقسمو هنايا كيكون global، هنا كندوزوهم كل actionnaire كنعطيوه واحد le sous-compte باش نعرفو، حيت من بعد غنزيدو عليهم les intérêts وغنزيدو عليهم les frais d'appel. هنايا le compte قلنا بانه بقات خاصنا 20000 غندوزوها 34 62 هي actionnaire capital. Souscrit et appelé, درنا يعني درنا ليهم l'appel ولكن هادوك les gens n'ont pas répondu, يعني ما فيرساوش. يعني هنايا غندوزو des comptes individuels, كل واحد غنعطيوه un sous-compte. Pour l'actionnaire Y, capital souscrit et appelé non versé, هو عنده 10 000 actions fois la valeur nominale هي 400 fois le 1 quart, c'est-à-dire هذا السيد راه libellé لنا déjà la moitié ولكن فاش troisième moitié مازال معطل, donc ال montant ديالو هو 10 000. بالنسبه l'actionnaire الثاني اللي هو Z, ال capital souscrit et appelé non versé هو 100 actions fois la valeur nominale fois le 1 quart. L'actionnaire l'a déjà دار لينا libéra لينا la moitié ولكن le 1 quart مازال معطل. Donc هاد donc دوزنا les écritures ولكن خصنا نحسبوا les intérêts و les frais de majoration pour les deux, c'est-à-dire واحد راه retardataire غيخلص لينا غي verser لينا هذاك ال troisième quart وكاين واحد اللي هو défaillant. Après mise en demeure, délai le 30 avril, le premier, c'est-à-dire l'actionnaire Y, règle le 15 avril, c'est-à-dire les intérêts retard décomptés au taux de 6% plus les frais d'appel. هنا غنحسبوا ليه les intérêts ou les frais de rappel. هنا عندنا le compte اللي غنحسبوا ليه بعدا. اول حاجه عندنا 750 هي 30 هي ال compte ديال transfert des charges d'exploitation. اول حاجه غنحسبوا les frais ديال de transfert des charges d'exploitation اللي هي 750 غندوزوها autres charges externes, غندوزوها ب le compte ديال 71 97. وهنا غنحسبوا les intérêts. Les intérêts غندوزوهم 73 81, c'est-à-dire هنايا revenu des autres créances financières, c'est-à-dire le capital اللي عندنا هو 10 000 fois 6% fois 15 حيت عندنا غير 15 jours, 15 jours مقسومة على 360 حيت عندنا درنا l'appel من le 31 mars, le 31 mars حتى le 15 avril, donc من le 1er حتى le 15 عندنا يلاه 15 jours, donc كنحسبوا les intérêts غير 15 يوم, donc غتعطينا 25. Donc déjà كان عندنا ال compte ديالو كان عندنا déjà فيه 10 000, donc غنزيدو نماجوريو عليه les intérêts و les frais de rappel, donc غنماجوريو عليه le compte ديال 34 62 غيولي غنزيدو عليه هاد ال montant total ديالهم اللي هو 775 درهم. La date جا خلص ال versement ديالها par هاد l'associé. ها هي le premier Y règle, c'est-à-dire غيخلص لينا la partie ديال ال capital ديال le un quart plus هاد les frais ديال ال retard. Donc هنا غنسولديو le compte كان عندنا déjà فيه 10 000 34 621 وزدنا عليه le compte واحد اخر اللي فيه 775, donc يعطينا ال total 10 000 plus 775 اللي غيعطينا 10 066 775. Donc هنايا دار لينا versement، c'est-à-dire غتسولدي لينا، c'est-à-dire ما بقاش عندنا واحد l'actionnaire اللي هو retardataire. Donc حسبنا ليه ديك ال capital اللي هو مازال ما ليبيريناش، plus حسبنا عليه les intérêts وزدنا عليه les frais de rappel. دابا غندوزو le deuxième. Deuxième بانه déclaration d'actionnaire، c'est-à-dire défaillant، ما قادرش يكمل معنا l'opération ديال libération de capital. نسولديو هاد le compte اللي كان عندنا هنايا 3462، كان عندنا في ال débit، donc هنا غنديرو ليه l'annulation، غيولي عندنا في الكريدي. غنسولديو le compte اللي هو 3462، كيكون عندنا 3462 كيولي عندنا 3468، c'est-à-dire عندنا associé défaillant. هنايا solde débiteur، حنا مازال كنتسالو، خصنا نبيعو ليه les actions ديالو، ولا soit la vente aux enchères ولا sur la bourse، باش نديرو ال remboursement ديال le un quart ديال ال capital. هنا كنديرو déclaration ديال l'actionnaire Z. هنايا l'actionnaire défaillant تا هو غنحسبو عليه les intérêts و les frais de rappel. غنحسب بالنسبة لهاد السيد اللي هو défaillant Z، غنحسبو ليه les intérêts تا هو 6%، وغنحسبو عليه les frais ديال 985. ولكن هنا les intérêts فاش غنبغيو نحسبو عليه، غنحسبو عليه من le 31 mars، c'est-à-dire من le 1 افريل حتى fin avril، عندنا شهر، plus من le 1 ماي حتى le 15 mai، c'est-à-dire 45 jours اللي غنحسبو عليه في les intérêts، plus 985. Donc غنحسبو عليه les revenus، c'est-à-dire ولا ال calcul ديال les intérêts، c'est-à-dire هو بقات عنده 10000، ها هي l'actionnaire Z عنده 10000، غنضربوها fois 6%، غنضربوها fois 45 40 jours divisé sur 360، هنا كتعطينا les intérêts فيهم 75 ولا 75. ندوزو transfert ديال les charges d'exploitation ولا autres charges externes اللي هما les frais de rappel اللي هي 985. Donc global ديالهم هو اللي غنزيدوه. Déjà هو عنده un compte اللي كنحسبوه اللي هو 34 60 622 اللي هو 10000، donc غنزيدو غنماجو امبيوتيو عليه هاد les frais اللي ال total ديالهم اللي هو 1600، غنزيدو في le même compte، c'est-à-dire 34 682. Donc مازال pour l'actionnaire ما تعطل وما صيفطنا les mises en demeure، donc كنعتبروه défaillant، donc ما كيبقاوش عنده les droits fonciers. Donc les titres ديالو خاصنا نديرو ليهم ال mise en vente، c'est-à-dire يا اما ال vente aux enchères ولا la bourse. Ces titres sont vendus aux enchères le 15 mai N pour montant ديال 29 000 dirhams. C'est-à-dire خاصنا نديرو. Mise en vente ديال les actions, c'est-à-dire هادو اللي كانوا ال compte ديال 44 62 هو اللي غن annuler يو, c'est-à-dire بعنا les actions ديالو sur le marché. غندوزو le compte ديال 44 62, en contrepartie غتكون banque. عاد من بعد خاصنا ن annuler يو les deux comptes, c'est-à-dire 44 62 مع 34 68. هنا درنا ال vente, هنا نديرو virement au compte, c'est-à-dire virement au compte غنحسبو شحال déjà هاد l'actionnaire déjà عنده 10 000 ديال le un quart اللي مازال ما ت libér اتش, plus les frais اللي هي 1060, غيعطينا ال total ديال 11060. هذا هو ال montant اللي خاصنا ن solder يو فيه ال compte ديال ال vente ديال les actions مع داكشي اللي كنسالوه. Donc حنا كنسالوه déjà 34 62, هنايا 11000 غن solder وها بهاد ال partie اللي بعنا هنا 44 68. هنايا بحال annuler ينا ديك la partie ديال ولا ال compte ديال défaillant. Donc هنا درنا virement compte, c'est-à-dire حيدنا le un quart وحسبنا les intérêts. وهنا c'est-à-dire le reste خاصنا نديرو le virement compte. هنا هاد 20000 قسمناها, واحد la partie دوزناه هنايا و le reste خاصو يدوز لينا l'autre compte ديال la société. عندنا 29000 هو بشحال بعنا les actions ديالو, غنقصو منهم le un quart ديال ال capital اللي ما libérer ليناش في الوقت, plus les intérêts و les frais اللي هي 1060. 29000 moins 10000 moins 10060. Donc داك l'actionnaire داك le reste غن verser يو ليه في le compte ديالو ولا كي هو le reliquat اللي كياخد. Donc هنا غنديرو ندوزو غن solder يو le compte اللي هنا عندنا 44 62 68, دوزنا من واحد la partie, donc le reste غيبقى خاصنا ن solder يوه à travers ال banque. غندوزو actionnaire Z défaillant, هنا solde كيكون créditeur, هنا كيكون le solde débiteur, واحد solde débiteur واحد créditeur. Donc le reste كن verser يو ليه في le compte ديالو, c'est-à-dire ما بقات عندنا حتى شي علاقه مع هاد l'actionnaire. ندوزو دابا l'analyse, analyser la situation de l'actionnaire défaillant, c'est-à-dire خاصنا نديرو ال détail ديال l'opération ديال l'analyse واحد d'une manière détaillée. L'analyse de la situation de l'actionnaire défaillant. هاد l'actionnaire راه versa libérer لنا la moitié ديال ال capital, c'est-à-dire هنايا عنده 100 actions fois 400 fois la moitié. هاد le montant راه libéra لينا في la constitution. من بعد فاش درنا هو بحال libérer لينا la moitié اللي هي 20000, ومن بعد فاش solder ينا ال compte verser ليه 17940. يعني هو في النوبه الاولى عطانا 20000, ولكن حنايا فاش جينا ن rembourser يو rembourser ينا غير في 17940. يعني الا درنا 20000 17940 غتعطينا c'est perte. بحال هو في النوبه الاولى versa دار جاب la société جاب ليها 20000, alors فاش ما كملش après من بعد ما درنا ال prélèvement ديال les intérêts و ديال les frais de rappel, donc هو بحال بحال d'une vue globale، خاصنا نديتايو، نعرفو détail منين هي هاد 2060. Cette perte s'analyse ainsi، يعني هو اللي بان لنا la moitié ديال ال capital plus 10 000 ديال le troisième quart، c'est-à-dire 20 000 اللي جاب لينا في النوبه الاولى plus le un quart اللي ما قدرش يليبيري لنا، يعني هي غتعطيك 3 كار، هي 30 000 plus 10 000 غتعطيك 30 000. حنا شحال درنا l'enchère؟ شحال بعنا ليه les actions ديالو؟ بعناهم 29 000، moins 29 000. Donc ها هو بعدا déjà هنا خسر 1000 درهم، ها هي 1000 درهم. Donc 30 000 moins 29 000 عطنا 1000 درهم، plus les intérêts de retard اللي هي 75 درهم، plus les frais de rappel اللي هي 985. Donc الى جمعنا هاد les totaux، جمعنا 1000 اللي هي moins-value، نزيدو عليها 75، نزيدو عليها 985، اللي غتعطينا هي هاد 2600. هنايا d'une manière globale، هنا d'une manière détaillée، بحال مشات ليه 1000 درهم في ال moins-value plus les intérêts plus les frais، اللي هي l'analyse ديال ال perte ديال هاد la société défaillante اللي ما قدرش يكمل la constitution ولا libération ديال ال capital مع les autres associés.